Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó Rohingya baf báiyain, maa bóinain, aijja ekkán moto onorallá ekkán video laicí. Video gán eén share gorá óibo de, bec issá óilde Bangladecór refugee camp or mazé hámaka video gán share gorá óibo. Onoráttu hámaka video yián faiba de, zuddu sára báindor hañsé hámaka video share gorá óibo no. Hás gorí mar báiyain, age video gánor mazé uggúa nizor uggúa nani edde dadir boicá, ar uggúa óilde nizor mobáindor boicá, uggúa amir sáb, ar uggúa burá maiyafua. Burá uggúa maiyafua, ibáye añár hañsé aiyóre ki hoódde yián, aññí óite, onorá óite video gán cúndor goríyóre fúni sai. Ehón Nuwa Sóri bade raitó 9ta 15 minitor mazé añár góror mazé aiyóre Istabilla buli hoiyóre modot saibólla aiccé. Tóile hála, onor nam ki nam? Hé? Zoliya Háttu. Onor bafor nam ki nam? Rohom Boccu. Borma hon farar? Busidongor hon farar? Hon farar? Wariyongor. Toi eçé hoçé táko? Tuáñr zíyor eçé táko, toi tuñí eddúr dúr aiccó de bazi, tui añáre eçé modot saibólla aiccó hoódde, tuáñr zíyor gór hoçé? Hoddúrot? Wariyong, eçé de Bangladecót bazi. Tuáñre eçé hone dahái diyé bazi? Eçé tuáñre modot de de mastor Anuare hone dahái diyé? Hone dahái diyé de? Maincé dahái diyé de. Toi onottú ehón kiyór zorurot de? Kiyólla? Dabai ocúd goríbolla kessú modot saibólla aiccó de. Toi ar kessú issabi modot saibólla aiccó de. Dhoóñr gorí hoó. Hé? Hé, amir sáb ze one maiyafua ibáre hoçé loi faiyó ze? Maiyafua ibá añár gañçar duarot aiyóre bát mager. Tuáñr gañçar duarot aiyóre bát mager. Bát mager ar. Toi onottú bát mager toi? Toi mastor Anuaror górgan dahái do añáre. Yó uggúaye istari de buli hoór. Ar kessú añáttu thiañ foicáró dorkar, dabai ocúd goríbolla. Aññí ibáre dóilla añár mosola hól óibo falla. Eén hoiyóre maiyafua ibá de asé, añáre hoiyé hotá yían. Aññí górot raikkí mastor Anuaroré yá tuaiyóre de asé, mukaila goijjí diriya. Accá, giya ki amir sáb ze maiyafua wá tóile ehón aññí de video tulí diyum. Ji. Agagura diyum, yá uggúa egana uccí hoddúr de yían saáiyoré hámaka neeli aibó. Ji. Toi e maiyafua wá tuáñr góror mazé asé de yían, aññí uggúa fura duniyar mazé hoói diyum. Ji. Toi tuáñr górot rakí za, ji, tará fuijjá náile diba de dhatha loi no buzó. Ji. Toi onor nam ki nam ze? Añár nam Muhammod Abdullah. Muhammod Abdullah, one hon kemot? Aññí kem 7or, E block, E2. Kem 7or. Kem 7ot. Mazir nam ki nam? Solim Mazi. Solim, héd mazir nam ki nam? Ajimullah. Ajimullah. Toi tuáñr nam amir sáb Abdullah, bafor nam? Muhammod Abdullah. Añár nam, añár bafor nam Abdus Subahan. Abdus Subahan. Tóile tuáñre kem 7, E1 blokot, héd mazir nam Ajimullah, héd mazir nam Solim. Zaga yíanor mazé aiyédde ói tákile, yá uggúa fuain ete fite egana uccí aiyédde ói tákile, onor yíanor mazé laf faibó. Ar ze honíkka zodi modot de de ói tákile, onoró muúntu loiyó modottún dibo de bize, hé? Ji, ekka dabai ocúd goríbolla, istarilla, hoós loi dibolla, yían ekkán gorí. Accá, thík asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Video saiyó to mar báiyain, please, dusára báindor hañsé Allar waste video gán share goró. Yá uggúa uggúa onorá kessú nani boicá óibo, kessú mar boicá óibo, ar kessú dadi boicá óibo. Te yá uggúaye gelde háliya raitor 9ta foijjonto óibo, añár duaror mazé aiyóre uggúa amir sáb loi añár doroza gán baijjar, añára tarabi fori aiyí baade. Te yá uggúattú fusár loi di fúinno, yá tui kiyólla aiccó de, yá uggúaye eçé Insaniyot Muhajir TV channel mastor Anuaror góror mazé istari de de hoiba, e maiyafua kessú istari saibólla aiccé. Ar burá uggúa maiyafua, tóile híbattú kessú fiyaram óiye de yíanolla buli, sibista goríbolla buli hoiyóre kessú onoráttu modot saibólla aiccé. Lekin modot aññí di de no, modot goróiya óiye de Allah. Allaye zaré niki hédayot dibo, zattún niki hókale amodoni táibo, zar dilot niki rahámot dibo, báiye báiye ki goríbo de, modot goríbo de. Héndilla modot saibólla maiyafua foóñiccé gái. Toi maiyafuattú fusár loiyí, nizor farar nam, Arkanor zominor nam hoilé de Butidong cóorot dóine, ziyán niki hálor fukkule, ziyán niki Wariyong buli hoi fara asé, Wariyong ore hoilé. Maiyafuar nam mane hoilé, maiyafuar bafor nam ó hoilé. Tóile maiyafua fuar nam hoi no fare, maiyafua hon bollokor mazé hoi no fare, hon zagat táke de yián ó hoi no fare. Yiánolla buli ek lombor mazé video gán share gorá hoódde, maiyafua ibá video gán kemor zaga ba zaga foóñsai baade, yá uggwá zuddi fua asé buli hoór, zofoni asé buli hoór, itará zudi video gán fai baade, zeggúa screen or lombor asé, lombor ibálla contact goródde ói tákile nizor maa baf faibo de, yiánolla buli ek lombor mazé video gán share goittó hoódde. Dusára lombor mazé video share goríba fúañti nizor maaré nizottú aziya istári thaim loi 20 tiya, 30 tiya istári diya foitto to. Héndilla kiyál gorí óre, nizor maa kiyál gorí, nizor nanilla kiyál gorí óre. Isuwa lisuwa fua daite mone hoilé 20 tiya, 30 tiya dóri tulatuli gorí, e maiyafuare kessú modot goríba. Ar onora hás gorí zeggúa niki Amir sáb dekór, Amir sáb ibáye thíkana hoiyé, thíkana yían mazé aiyér dói tákile e maiyafuaré laf faibo. Ar onora maiyafua ibár fua ók, yá ki zof ók, video share gorónor mazé zudi onora video zudi foóñsai faijjó dói tákile, zibá screen or lombor dekó, lombor ibálla zudi contact gorí dói tákile, maiyafuaré laf fa zaibo, ar maiyafua híbaré onoráttu nibar cómot mazé data loi niza foibo. Keiba Asimbir mazé mogoribor ottót raitar 9ta yá aiyóre zudi duar baijja baijja zudi istári modot saáre hoilé, Rohingya baba induttu ocúd goríbolla modot saáre hoilé, onoráttu hámmakká maiyafua ibár modot gorón saá. Aññí yadde onora raitor 10 cúat yá ki 1 baze, aññí yadde onora endilla kemera muúntu onora maa baf aiyóre Allar waste añáre kessú modot goró honó halote hoibá né? Lekin zattún niki okar nai, zattún niki toufik nai, híte duniyar muúntu aizagói de. Hítalla yá uggúattu honó okar nai de yíanolla buli, honó sañra no deké de yíanolla buli, fura Rohingyar muúntu kemera muúntu aigiyói de. Onora hámaka maiyafua ibáre kessú modot goríba, hás gorí important hotá óilde, video gán dusára báindor hañsé share goríba, zeéne ene e maiyafuar video gán ibá fua adde zofaindor átot, zizaimar átor mazé video gán foóñsai fán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.